Módlmy się za tych, którzy jako pierwsi podjęli walkę na Kresach Wschodnich ze zniewalającą Polskę Armią Sowiecką, a także za tych, którzy po opuszczeniu rodzinnych ziem dalej zbrojnie przeciwstawiali się komunistycznemu reżimowi. Antoni Burzyński, Kmiecic, zamordowany przez Sowietów w 1943. Franciszek Ziemkowski, Broński, zamordowany w Grodnie w 1947. Czesław Zajączkowski, Ragnar, zginął w walce w 1944. Leon Zajączkowski, Czewica, zginął w walce w 1944. Maciej Kalnukiewicz, Kotwicz, zginął w walce w 1944. Stanisław Rybka, Rożyna, zamordowany w Lidzie w 1944. Małgorzata Kowrygo, Małgorzata, zaginęła bez wieści w 1944. Jan Borysewicz, Krysia, zginął w walce w 1945. Jerzy Bakłażec, Pazurkiewicz, zamordowany w Lidzie w 1945. Anatol Urbanowicz, Laluś, zginął w 1945. Zdzisław Badocha, Żelazny, zginął w walce w 1946. Mieczysław Miedziński, Niemen, zginął w 1948. Michał Durys, zginął w walce w 1947. Jan Bukatko, Lew, zginął w 1948. Anatol Radziwonik, Olek, zginął w 1949. Władysław Subotowicz, Hanusz, zamordowany w Bydgoszczy w 1949. Jerzy Cybulski, zamordowany w Łodzi w 1952. Edmund Bukowski, Zbyszek, zamordowany w Warszawie w 1950. Antoni Oleszkiewicz, Iwan, zginął w walce w 1952. Antoni Olechnowicz, Pochorecki, zamordowany w Warszawie w 1951. Zygmunt Szyndzielarz, Łupaszka, zamordowany w Warszawie w 1951. Lucjan Minkiewicz, Wiktor, zamordowany w Warszawie w 1951. Kazimierz Chmielowski, Rekiel, zamordowany w Białymstoku w 1950. Władysław Łukasiuk, Młot, zginął w walce w 1949. Antoni Włodyński, Odyniec, zamordowany w 1948. Henryk Wieliczko, Lufa, zamordowany w Lublinie w 1949. Felix Selmanowicz, Zagończyk, zamordowany w Gdańsku w 1946. Danuta Siedzikówna, Inka, zamordowana w Gdańsku w 1946. Henryk Borowski, Trzmiele, zamordowany w Warszawie w 1951. Romuald Reis, Bury, zamordowany w Białymstoku w 1949. Gracjan Fruk, Szczerbiec, zamordowany w Warszawie w 1951. Henryk Urbanowicz, Zabawa, zamordowany we Wrocławiu w 1949. Jan Hryncewicz, Bogdan, zaginął bez wieści w 1953. Władysław Stawowski, Sawa, zmarł na zesłaniu w Kazachstanie w 1955. Hieronim Piotrowski, Jur, zginął w 1947. Bronisław Jurgiel, Jeleń, zginął w 1950. Józef Mikłaszewicz, Fala, zginął w 1948. Stanisław Burba, Skoczek, zginął w 1952. Stanisław Stasiewicz, Samotny, zginął w 1950. Jan Pełzner, zastrzelony w Orkucie w 1953. Jeremi Odyński, zastrzelony w Orkucie w 1953. Paweł Olszewski, zamordowany w Białymstoku w 1948. Zygmunt Olechnowicz, Zygma, zmarł w Psychuszce w Kazachstanie na początku lat 90.
Przyjdź na odpoczywanie, radzę dać Panie. Módlmy się za żołnierzy Armii Krajowej, którzy wierni przysiędze nie ustali w walce o wolną Polskę, a także za młodzież, która nie chcąc żyć w zniewolonym kraju, chwyciła za broń. Władysław Kozłowski, Orion, zamordowany w 1947. Józef Walenty Marcinkowski, Wybój, zamordowany w Warszawie w 1952. Henryk Józef, Groźny, zginął w 1946. Władysław Lubielak, Myśliwy, zamordowany w Warszawie w 1955. Józef Świder, Myśliciel, zginął w 1948. Józef Kuraś, Ogień, zginął w 1947. Jan Jarkowski, Groźny, zamordowany w Krakowie w 1950. Henryk Machała, Gryf, zamordowany w Krakowie w 1950. Leon Zagata, Zło, zamordowany w Krakowie w 1950. Witold Pilecki, Witold, zamordowany w Warszawie w 1948. Henry Fielder, zamordowany w Warszawie w 1953. Mieczysław Von Wolny, Mściciel, zginął w 1947. Stanisław Sołczyński, Warszawa, zamordowany w Łodzi w 1947. Jan Tabortowski, Bruzda, zginął w 1954. Ksiądz Władysław Burgacz, zamordowany w Krakowie w 1949. Stanisław Szajna, Orząt, zamordowany w Krakowie w 1949. Stefan Balicki, Belina, zamordowany w Krakowie w 1949. Franciszek Jaskulski, Zagończyk, zamordowany w Kielcach w 1947. Marian Kłuciński, Myścisław, zamordowany w Białymstoku w 1946. Kazimierz Kamiński, Huzar, zamordowany w Białymstoku w 1953. Piotr Przemyski, Ares, zamordowany w 1945. Edward Kozior, Lot, zginął w walce w 1945. Teodor Śmiałowski, Szumny, zginął w 1945. Antoni Sawicki, Cybulski, zamordowany w Wrocławiu w 1949. Stanisław Marchewka, Ryba, zginął w 1957. Tadeusz Cieśla, Żbich, zamordowany w Warszawie w 1952. Stanisław Pióro, Emil, zginął w 1949. Adolf Cecur, Lew, zginął w walce w 1949. Kałcawa, Kuna, zginął w 1949. Leopold Słomczyński, zamordowany w Radomsku w 1946. Jan Siewiera, Wicher, zginął w 1947. Alfons Olejnik, Babinicz, zamordowany w Łodzi w 1947. Marek Kubliński, zamordowany w więzieniu w Krakowie w 1950 roku. Bogdan Rożycki, zginął w walce w 1950 roku. Halena Motykówna, Dziuńka, zamordowana we Wrocławiu w 1946. Widzi Piszczałka, Pantera, zamordowany we Wrocławiu w 1946. Jan Cała-Patek, Orzeł, zginął w 1955. Stanisław Panek, Rudy, zginął w walce w 1946. Stanisław Samborski, Orlik, zamordowany na Montelupich w 1949. Kajetan Samborski, Teściowa, zginął w walce w 1948. Edmund Sperna, Mściciel, zamordowany w Gdańsku w 1952. Stefan Kultur, Gruszka, zamordowany we Wrocławiu w 1953. Kazimierz Wróblewski, Kruk, zginął podczas obławy NKWD koło Bydgoszczy w 1945. Zbigniew Jocznia Smoleński-Żura, zamordowany w Bydgoszczy w 1946. Wieczne odpoczywanie radzi im dać Panie. Módlmy się za żołnierzy podziemia niepodległościowego,
zrzeszonych w organizacji Wolność i Niezawisłość, którzy przeciwstawiali się komunistycznemu bezprawiu. Łukasz Szczepliński Pług, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Adam Lazarowicz Klamra, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Mieczysław Marian Kawalec, Żbik, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Józef Rzepka, Znicz, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Józef Batory, Józef, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Karol Chmiel, Leon, zamordowany w Warszawie w 1951. Franciszek Błażej, Tadeusz, zamordowany w Warszawie w 1951 roku. Leon Taraszkiewicz, Jastrząb, zginął w 1947. Edward Taraszkiewicz, Żelazny, zginął w 1951. Hieronim Dekutowski, Zapora, zamordowany w Warszawie w 1949. Jan Leonowicz Burta, zginął w 1951. Hieronim Piotrowski, Jur, zginął w 1947. Tadeusz Zieliński, Igła, zginął w 1948. Alojzy Kaczmarczyk, Zośka, zamordowany w Krakowie w 1947. Walerian Tumanowicz Jagodziński, zamordowany w Krakowie w 1947. Józef Ostafin, zamordowany w Krakowie w 1947. Walenty Waśkowicz Strzała, zginął w 1949. Helena Żurawska, Barbara, zamordowana w Warszawie w 1949. Antoni Kopaczewski, Lew, zginął w walce w 1946. Franciszek Mróz, Bubr, zamordowany w Krakowie w 1951. Władysław Antoni Koba, Rak, zamordowany w Rzeszowie w 1949. Michał Zygmunt, Szymon, zamordowany w Rzeszowie w 1949. Eugeniusz Ołów, Tadeusz, zginął w walce w 1950. Wojciech Lis, Mściciel, zamordowany w 1948. Konstanty Kędzior, zamordowany w 1948. Leon Banatowicz, Boruta, zamęczony we Wronkach w 1951. Teodor Mieczysław Dudzik, Grom, zamordowany w Rubieszowie w 1947. Julian Rzeszutek, zamordowany w 1945. Franciszek Rzeszutek, zamordowany w Krakowie w 1948. Walerian Tyra, Zuch, zginął w 1951. Mieczysław Pruszkiewicz, Kędziorek, zginął w 1951. Stanisław Łukaszek, Ryś, zamordowany w Warszawie w 1949. Tadeusz Szych, Biały, zamordowany w więzieniu w Chełmie w 1955 roku. Zdzisław Broński, Uskok, zginął w 1949. Eugeniusz Lis, Bystry, zamordowany w Lublinie w 1949. Stanisław Kuchcewicz, Wiktor, zginął w 1951. Zygmunt Libera, Babinicz, zamordowany w Lublinie w 1950 roku. Julian Kowalczyk, Cichy, zginął w 1948. Józef Czyż, Kula, zginął w 1950. Piotr Burdyn, Edward, zginął w 1952. Stefania Zarzycka, zakatowana w Lublinie w 1949. Władysław Pezda, Janosik,
zamordowany w Kielcach w 1949. Sylwester Sęk, zamordowany w Mielcu w 1948. Tadeusz Jaworowski, zerwij kaptur, zginął w walce w 1946. Józef Franczak, Lałuś, zginął w 1963. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie. Módlmy się za żołnierzy narodowego podziemia, którzy podjęli nierówną walkę z sowieckim okupantem, z zdrajcami z PPR i PZPR i za tą walkę płacili najwyższą cenę. Stanisław Grabowski, Wiarus, zginął w walce w 1952. Józef Grabowski, Wis, zginął w 1951. Antoni Żubryt, Zuch, zamordowany w 1946. Janina Żubryt, zamordowany w 1946. Jan Dubaniowski, Salwa, zginął w 1947. Kazimierz Żebrowski, Bąk, zginął w 1949. Jerzy Żebrowski, Konar, zginął w 1949. Aniela Życińska, Anna, zamordowana w lipie w 1945. Stanisław Kasznica, Wąsowski, zamordowany w Warszawie w 1945. Mieczysław Dziemaszkiewicz, Rój, zginął w walce w 1951. Leon Karol Neyman, Robert, zamordowany w Warszawie w 1948. Marian Gadomski, Niedźwiadek, zamordowany w Warszawie w 1949. Emil Przeciszowski, Wyścig, zginął w walce w 1950. Tadeusz Lemart, Kancik, zginął w walce w 1950. Józef Mika, Leszek, zamordowany w Krakowie w 1951. Stanisław Kopik, Zemsta, zamordowany w Warszawie w 1948. Mieczysław Pazderski, Szary, zginął w walce w 1945. Władysław Skwarc, zamordowany w Sanoku w 1946. Stanisław Osłon-Wzuzga, Kropidło, zamordowany w Warszawie w 1945. Henryk Flama, Bartek, zamordowany w Zabrzegu w 1947. Alojzy Talik, Orzeł, zamordowany w Katowicach w 1946. Alojzy Wiznaj, Lis, zamordowany w Bielsku w 1947. Antoni Wizner, Żoza, zamordowany w Bielsku w 1947. Ksiądz Rudolf Marszałek, major Opoka, zamordowany w Warszawie w 1948. Władysław Uzdek, Wilk, zamordowany w Katowicach w 1946. Ryszard Czarnecki, Piccolo, zginął w walce w 1946. Rudolf Niesytko, Ignac, zamordowany w Katowicach w 1946. Wiktor Stryjewski, Cacko, zamordowany w Warszawie w 1951. Edward Biesok, Edek, zginął w walce w 1946. Józef Kołodziej, Wichura, zamordowany w Katowicach w 1946. Józef Rauer, Bajan, zginął w walce w 1946. Władysław Przewoźnik, Lampart, zginął w walce w 1946. Antoni Filapek, Dom, zginął w 1946. Jan Gercerz, Wilejka, zginął w walce w 1946. Władysław Szczotka, Orlik,
zginął w walce w 1950. Jan Filary, Lis, zginął w walce w 1950. Franciszek Machalica, Pszczółka, zginął w walce w 1951. Jan Przewoźnik, Ryś, zamordowany w 1946. Władysław Niesytko, Felek, zamordowany w 1946. Jan Kwiczoła, Emil, zamordowany w Katowicach w 1946. Józef Olszar, ojciec, zamordowany w Katowicach w 1946. Bolesław Palasz, ogień, zamordowany w Katowicach w 1946. Ernest Kozubek, grom, zamordowany w Katowicach w 1946. Zdzisław Kraus, Andrus, zamordowany w Katowicach w 1946. Tadeusz Radwański, Kostek, zamęczony w więzieniu w 1948. Tadeusz Gajda, Tarzan, zamordowany na Montelupi w 1946. Janina Przysiężnia, Wiara, zamordowana w Kuryłówce w 1945. W chwili śmierci była w 7 miesiącu ciąży. Adam Dedio, Dragan, zamordowany w Gdańsku w 1947. Miłosiernemu Bogu poleśmy wszystkich tych, którzy oddali swoje życie, walcząc za naszą ojczyznę. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, na świat, wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światło Ziemi stanie na już świeci. Wieczne odpoczywanie racz im dać, Panie, a światło Ziemi stanie na już świeci. Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Amen.